Suksep titiang lamunan jani. Risasukak titiang iriki dados uang jero. Ngiring kadiangan Ida Betari, tabé pakulun titiang. Sané maparab Ida Walunating Dirah. Wénten iriki ring Puri Dirah, Déwa Ratu. Samaliha yén baosang indik kawinyanan Ida, lintang mawisésa. Samaliha Ida madué sisia makuéh pisan, nénten wénten purun ring linggih Ida. Nika mahawinan dados liang manah titiang iriki dados uang jero. Yéh né nguda keni déwék ngamémék kapadidian. Malih melah Ida Betari, pacang tunasin titiang bebaosan. Bih, Déwa Ratu. Inggih Ratu Betari sesuunan. Durusang mawak Ratu. Duaning puniki sampun antar antuk titiang. Mungguing sapamedal Palungguh Ratu. Warananda riwijilira waduan Hyang Betari Durga. Nara tandawane marang sira ni Calonarang. Oh, materi kanang pretiwi talas kawan nira. Ih, Déwa Ratu. Angob, angob sayuwakti titiang Ratu. Ni. Inggih titiang Ratu. Deleng, deleng akena ri kanan ira ramya, Ibu. Sang Hyang Durga Dewi Wijaya. Angob sayuwakti sikian titiang Ratu. Yadi ngargamayang titiang rasa kasor Ida Betari Durga Ratu. Luih, luih Hyang Betari kang kinarah. Wantah patut pisan, Ratu. Ni, ayo kita muji-muji mula. Ayo ke titiang muji ngajumang kadiangane, Ratu. Yan mangkana ling saturanmu. Ri sadakala anu ngalaken wah bajra pangastu dening ira. Ngadeg ongkara sungsang mara wadaning kang antara daya. Suramikanang rena tredi bukir dewaka ketaning tarwake. Anti-anti matur gama kang ring jati paliwara. Sayuwakti patut pisan, Ratu. Amo bangok sami sisian duwene, Ratu. Ya, yan tuning mangkana nak yata-yata pingadi. Inggih, durusang, Ratu, durusang, Ratu. Tuan wering waradia. Maka lawang Bhatara Wandawa ripu kinayo pakeceraya. Wah! Ni. Ayo, titiang, Ratu. Deleng-deleng akena juga ri kanan ibu, hana marwana ning kang jagat dira. Sayuwakti, Ratu, lintang mawisesa, ya kawéntenan Palungguh Betari riki ring jagat dira, nénten wénten purun sami sisiané, Ratu. Menawa tekang kinaran, ri kalaning sira ni calonarangana lungguh marwana ning kang catus pata. Napi malih ritatkala Palungguh Betari malinggih ring Kompatan Agung. Wah, kadi apa? Kompatan Agung. Satmaka Sang Hyang Tatumuka, Ratu. Luwih, luwih, Hyang Catur Muka, Brahma, Prajapati. Sayuwakti lintang mautama, mawisesa pisan, Ratu. Ayo, kita madu enak, pepareng kelawan ibu kekayaan. Inggih durusang titiang. Iya. Inggih, Ratu Betari. Dados amu titiang ngantenang ri pamedal Palungguh Betari. Samaliha medalé sakadi semeng. Menawi ta wénten paucana sané katiba ring sikian titiang, durusang, Ratu. Wari wau karena ri saturanira paliwara. Ni mabener kadi saturan. Sedepung pinara yuda nura dana singsa. Rengakena kanang karnang tekalih kayungan. Inggih titiang wantah sampun siaga, jagi nampa nyuwun kadi baos Palungguh Betari. Ri sadakala sira ni calonarang hana alungguh marawadan ingkang jagat dirah. Men kéngkén cara nyai, adané dini mémé pinaka Sang Maha Guru di dirah. Yén baosang titiang indik kawéntenan Palungguh Betari, ritatkala niki wénten ring puri dirah. Yogya. Sisiané makasami sayuwakti selegipun malajahang déwék, samaliha nénten purun tepel ring linggih Palungguh Betari. Saling ké para sisia, para jana, manusa, jin, sétan, dedemit, gamang, anya-anya, bergala, bergali, léak, desti, déwa, sih, lawan ibu, aliwara. Sayuwakti pisan Ratu Agung, angob sikian titiang, umat sat gumi téné sami-sami sih ring anggan Palungguh Betari. Apa té ané mawinan mémé kasinengguh madan Calonarang? Inggih sapunapi nika? Yén dados titiang uning, durusang Palungguh Betari, icénin titiang pawecana mangda titiang uning. Ja cadék lo. Linggihing aksara galang. Luir kalang niscaya lingga, nircaya lingga, rwa bhinéda. Sida acep rikanan ira Walunata. Ngidupang mémé, ngamatiang masih mémé. Sayuwakti angob titiang Ratu. Saluiring sami sampun mungguh ring anggan Palungguh Betari. Tuah dia turi teka pangira. Mai, mai, mai. Ana manusa dateng mara wénten ingkang dirah. Sayuwakti Ratu Betari. Asu pada anglong-long mara wénten ingkang marga. Dia. Ni. Ayu kita nunaning pariyatna. Menawa cahana prapta tamiu mara wénten ingkang jagat dirah-dirah. Bapak, ni. Titiang ento siaga Ratu, sira minab jatma sané ngrauhin. Yatna, yatna, wingandika. Inggih titiang nénten tuna siaga Ratu. Iya. Ini, Pak. Jadi, nah, samangkana kastawanira. Ngira ceri. Wah. Bro. Bro. Sugra, titiang sugra. Sugra. Bro. Tak lingsir, bro. Menawa cahana tamiu prapta. Sayuwakti Ratu, wénten jatma. Enak kita tetanya lawan sang rauh parikananing jagat. Sugra. Titiang jagi pacang nakénin puniki jatmané sané ngrauhin. Né kénkén né. Ada sebeng né muju besik, ada pecut sik. Nak uli dija né sekané nénané. Né nak seger apa nak gelem? Né, né, pojok apa kénkén né? Né pleng besik, penyu sik. Tan, ampura, tiang. Sing can Widi kéné. Yang kopi nggih, malih, Bos. Adi kopi. Kopi. Saya mau ke kopi nih. Tuh, tuh. Eh, nyén saten jero niki. Ampura. Oh, matur lho, matur. Né, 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 Bang. Saya matur tadi bak-bak gitu. Jelema kita jak dulu lakoné. Nyén sejatiné jero né. Nawang, nawang titiang Ratu Hyang Betari. Titiang Madu Segara, Ratu. Sapanangkelan titiang mriki, titiang jagi nunas tamba. Sawiréh kuren titiang niki gelem, Ratu. Ratu Betari, wantah niki jatma, jatma saking padusunan Ratu, wasta Madu Segara. Patut, patut, Ratu, duaning titiang ka petunjuk ring jero bendésa tiangé kocap niki nyidang seger somahipuné yan sampun polih nangkil mriki. Menangaken rikanané. Kita mangaran Madu Segara. Inggih, Ratu. Neng di parajananta. Dija nyingoyong? Tiang ring alas, Ratu. Ring panepi siring marwan ingkang telengening wan. Inggih, patut, Ratu. Manada Nyai? Titiang Madu Segara, Ratu. Madu Segara. Men tetujon benoi. Tiang mriki jagi nunas tamba, Ratu. Apa? Tiang nunas tamba, Ratu. Icau, icau. Pasti benar, Pak. Oke, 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 oke. Ning, sing pelih kuping mémé ningehang atur raos ia wé. Dados ica Palungguh Betari. Atan ia wé madu segara. Inggih wantah patut. Ring tengahing alas. Teka mai kal nunas urip, nunas tamba, wiréh somah ia wé sakit. Wiar ikang jambu matrian kaselimbur dening Kang Raja Sabas. Liu ngelah kena dua kawikan kéwala sing bisa ngejang ngukud dé malu. Dados sapunika baos Palungguh Betari? Yén argamayang mémé. Pang nyak luung entik-entik ngento mabuah, apa jalané malu? Nanem bena malu. Yén suba ada marasa nanem, mara bena, bena ngalap. Eh, apa taén pakidiang bena mai ka dirah? Nawang, tok itu kan di situ. Ampurayang titiang Ratu Hyang Betari. Yéning sakadi punika kawéntenané titiang sampun sauninga. Kémaon tulungin titiang Ratu. Dadi ban ngeling ngidih tulung. Jaman jani nak sing ada gratis. Guru kan menék gajih ya, wé. Mémé telah kanti mamantra pang nyi seger, apa-apa nyi mai. Apa kamu mai? Petalang gitu mai. Cerita bomo. Nawang titiang Ratu Hyang Betari. Yéning kayun Ratu ngicén tamba ring kuren titiangé, jagi sungsung suung titiang ring paban titiang Ratu. Yéning seger ipun titiang misadia manados sisia iriki Ratu. Apa? Nunas tamba yén nyak seger kal maguru mamarek adini dong nagih dobel, tripel nagih nyi ngukup kéto. Tulung titiang Ratu. Tulung titiang Ratu. Eh, rengaken dari socang sira Calonarang madu segara. Masekolah ke nyai mayah. Mayah nyai masekolah, bang idang nyai tamat dadi sarjana, mai nyai ka gumi dirah, ngapa ngeling, ngapa sakit. Wéh, cuy. Duh, Sampun nangis seger sing apa-apa. Sing ada gratis jani. Sampun sapunika. Apa buin nyai wong sudera, wong tani? Jelema blok mar lekad TV. Sakit, sebet, lacur nyai. Mai nagih ngidih, mai nagih ngidih kapining Ni Calonarang. Ratu, nawang titiang nunas ampura, titiang Ratu. Eh. Tulungin titiang Ratu, tulung. Wadah! Ih. Dah. Aing cok ngomong kok. Eh. Sing séda cok ngomong kok. Tunas icang iban cainé di Batara Hyang Guru, pang énggal cai majalan. Dong mai nyai ngaba barekeng keneh isin basang. Kadén kalung, pengantin ajak yo mai. Lih, yén sing jangkep durmaning tasak, yén sing cai ngelah, apa sekaya kalaba mai, maguru sisia, nunas urip, wéh, cuy. Aduh, dan syukur di kanan ira. Dua sastra sini pati. Wah, masing pecah bayu mencari. Wadah. Wadah. Loh, ayo Wati, ya, ayo. Dipercepat nantinya. Ayo, ayo, ini. Ayo, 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 dulu, anak mati, mati, Mas. Barang, barang. Loh, loh, ada mati, mau kalah semua. Kadung ngalih, ya, lo, ada, ada, siapa tuh? Izin, izin, ya, izin, izin. Dah, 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 bang, bang, bang. Dah, udah, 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 jangan. Ayo, ayo, ayo. Ayo, ayo, ayo. Ayo, itu aja, itu aja, itu aja. Aduh, aduh. Nah, nah, berangkat dia malu, berangkat benar, berangkat benar, dia. Sekarang malu di situ. Mati kena gitu, terus. Kéné, Pak. Mani olah cang Ida tulung mai pang seger kurenan cang, Pak. Adi dadi ati ngemat mati kurenan cang jani. Kén bapa men ngraos jani, Luh.